Question number 35 or mazé só. State the role of enzymes in biological washing powder. State the role of enzyme. Mane enzyme or ham ki? Ótone enzyme or part ziyán asé, yíanor dahái do. State the role of enzyme. Enzyme or part otóba enzyme or ham or dahái do in biological washing powder. Híndilla zandar loi taallukat goré de, dúa fala goré de powder zin asé. Zandar loi taallukat goré de, dúa fala goré de, dúa fala goré de powder zin asé. Iín ókkolor mazé enzyme or ham ki, yíanor dahái do. Otóba enzyme or part ki? Dúa fala goré de powder ókkolor mazé. Ótone zandar loi taallukat goré de ibáre ziwa sensuse buli hoó. Ziwa sensuse. Mani zandar ókkolor hosara bisara otóba gar mazé sáta óiye, badur mazé sáta iín dúne fele né? Ei iín ókkolor dúa fala gorári. Ibá washing powder, sabun guri, sabun guri, washing powder, sabun guri. State the role of enzyme. Enzyme or ham gánore dahái do in biological washing powder. Híndilla zandar loi taallukat goré de, dúa fala goré de powder ókkolor mazé, ótone zandar loi taallukat goré de, dúa fala goré de powder ókkolot enzyme ore ham ókkol otóba enzyme or ham ki, yíanore dahái do. Tóile añára biological washing powder asé de sai. Híndilla zandar ókkol loi taallukat goré de otóba zandar ókkolor ham ókkolore dúa fala gorá. Ótone, otóba zandar ókkol loi taallukat goré de híndilla dúa fala goré de powder ókkol. Tóile sai. Commercial fermentation produce. Zibá niki commercial fermentation asé, faidalla otóba códorilla fosat de de otóba mozat de de ham ziyán asé, yíanore bóle produce, tollok gorí de. Many enzyme, beca beci enzyme ókkolore that are useful to man, zin niki luta ókkololla, insán ókkololla bóli hazot gole. Insán ókkololla hazot gole de híndilla beca beci enzyme ókkolore commercial fermentation gorá gánor duara ki gorí de asé? They include protease. Héçe protease bóli hér uggwá enzyme asé. Ze protease ore niki bóle, añáre buzái de, the protein digesting enzyme. Protein ókkolore, for example, dóro, gusto otóba lou boijje gar mazé bazu uggwát. Ótone, tóile lou híyan dúa fala gorér. Hétukkunor mazé biological washing powder híba dóiyere zori mane lagai diye. Tóile iín óile de molecule ókkol. Eçe zin baijje iín óile de ki ókkol? Molecule ókkol. Tóile molecule híinore guri gara gori felaile, sabunor duara guri gara gori fele dúa. Guri gara gori bade ibáre colorless banai fele. Rong sára óile monto, ar cíba automatic dahá no za de híndilla ói zagói. Sáta híyan. Ótone, tóile protease hoó de híndilla enzyme ore niyala de, mane ze enzyme híba golai asé, the protein digesting enzyme. Protein ore hozom gori fele de, otóba protein ore borbad di fele de. Ótone, protein ore cépiyak gori fele de híndilla enzyme. And lipase, yar bade ar uggwá óile lipase. Lipase hoó de híndilla enzyme. Lipase óile ibá sorofor duara giya óde ibáre hoó de ne? Sorof loi taallukat gorí dibar hoó de. Uba óile protease hoó de ibá óile protein loi taallukat gorí diba. Tóile lipase hoó de enzyme ibá, the fat digesting enzyme. Zibá niki bóle sorof loi mici fele otóba sorof loi fici fele dúi fele de híndilla uggwá enzyme. Tóile iín óile commercial fermentation ókkolor mazé golai asé híndilla hodún beca beci insán ókkololla hazot gole de ki ókkol? Enzyme ókkol. Héçar motto de. These enzyme are used. E uottún hoó de protease hoó de lipase hoó de enzyme iín ókkolore estemal gorá za to make biological washing powder. E insán ókkolor loi taallukat gorí aré dúa fala gorí de powder ókkol toiyar goríbolla bóli aré e lipase hoó de protease hoó de e dini enzyme ore ki gorá za? Estemal gorá za. Lipase hoó de protease hoó de enzyme híinor duara zandar loi taallukat gorí de híndilla dúa falar powder ókkolore ki goré? Toiyar goré. And stains, stain mane óile giyar hoó de dag dag, assoin. Tóile híndilla assoin ibá. Bazu mane dag gorí di fari. And stain in clothes caused by blood. Yar baade aró hoó suwar ókkolor mazé goré de dag ókkol, hoó sara ókkol, caused by blood. Ziínor niki louwor duara gorí de. Goru toru zogora ere louwor cikka foijje mesal. Yar baade egg, egg hoile dim iyóni, yar baade gravy, gravy hoile salonor gadi otóba bái salonor giya hosara bisara ókkol. Hori. And grease, yar baade ar grease ókkol, grease mane óile cosi buli fare. Tel tella gorí de, teliri. Hotá né? Ere uggwá tel dilla goré, uggwá tel mazé de asé, gaa tel dilla goré, ere cítkale beci sama de. Inore bole can be removed. Inore bole can be removed. Pecá nai di bad di fela zaibo easily, asanir sáte. The enzyme produced act on red blood hemoglobin. Yar bade ziba niki produce buli hoi yare asé de enzyme asé, iba bole act on haz gori za, act on mani le haz gori za. Red hemoglobin, endilla ziba niki red hemoglobin asé. Hemoglobin óile lou maze ziba niki añára lal deki, lou maze ziba lal deki, lou hi lal dero ni, lou tale lou hiba lal ó hon gori de deki ziba rong asé bole hemoglobin. Hotá né? Tale hemoglobin hiba barabar lou lal ó de. Tale ziba niki enzyme asé, enzyme produce hoódde hiba bole gori za, red hemoglobin. Hemoglobin hoódde ziba niki lal hemoglobin asé, ibar uore haz gori za, and break it down into a smaller molecule. Yar bade ziba niki red hemoglobin asé, hibare bole báñgi fele, prupiyat gori fele into a smaller molecule. Cóño cóño ki ókkol hísabe? Cóño cóño molecule ókkol hísabe. Hé, which are colorless. Zin niki forobotti ar rong me do, are kisare dego? And dissolve in water. Forobotti zaire fanir maze. Tuáñr dala bazu ibar maze dak foijje, hér de tuáñr tui produce iba lagai diba, produce hoódde enzyme iba de tuáñr maze lagai diba. Iba biological washing powder banaile, ondur iba zetto hér lagai diba. Lagai dile, red hemoglobin or maze, ziba niki red hemoglobin asé, mani louri hone, ibar maze iba de tuáñr tui lagai diba, mani lou hojje diyo tiri. Hiba óile red hemoglobin. E hemoglobin ibar maze tui lagai dile, ibare báñgi fele gura gara molecule banai felaibó no de. Ziba forobotti zaire rong sára zaibo goi, ar ibare fani asé gori, fanir maze milai duwai ni zaibo goi. Both the protein and fat molecules are large. Híndilla hoito sádde, ziba niki fat molecule asé ar protein molecule asé, dinu óile bole dhoóñr dhoóñr ódun molecule ókkol, large molecule ókkol. But kintu macromolecule area ne, but kintu the proteins and lipids digest them into small. Tóile kintu zettór maze lipids de proteins de híba foribo, hétukkunor maze hínore ítara gura gura sis ókkol hísabe, cóño cóño sis ókkol hísabe digest gori felaibo. Soluble, yar bade iba asanir sáte soluble óibo, keu wan nine do pisi boni zaibo goi. Milibar de endilla sis boni zaibo goi. Which pass out, ziba niki forobotti nili ai zagoi. Pass out mane óile de get out ói nili ai zagoi gori ne. Of the fabric. E giyan maze asé de futattun. Hor futattun. And are washed away. Yar bade ibare ar ki gori fela zaibo? Dui fela zaibo. Tóile yián hoito sádde, ziba niki fat molecule de protein molecule asé, iín óile ódun dhoóñr dhoóñr molecule ókkol, mogor proteins de lipids e dinu aye, hé dhoóñr dhoóñr molecule hínore sáte milai felanor duara hí cóño cóño ói zagoi, yar bade fanir fúañti mili zai fare de endilla ódun sis ókkol, ziba niki horor acá ókkolor bútottun nili aiyére dui fela za. Ibar buza foribo na?